Oti baitu ebi orikukora bikwiniire omugasho ogu oshutami nawe? Nomumanya ngu abantu batsigire ebibainiire omugasho baakora ebitabainiire mugasho? Nomanya? Mbwenu na nimbabuuza, imwe nimugira ngu omuntu kwita obushwere ngu aze kuba metroni kimwiniire omugasho? Mbwenu iwe nogira ngu okuruga omu nju ngu noofa kuza aha muzigo kikwiniire omugasho? Mbwenu noogira ngu okubura kukamira sho ngu ogiire kucumita puuru kikwiniire omugasho? Mbwenu noogira ngu okwiba omutaahi okahendera okomirwe kikwiniire omugasho? Mbwenu noogira ngu okuza omu kujunwa okakudobonkanisa okariiramu etaabe okanyweramu otwarwa bakatayo bakata buhega bakakuhandaho okarema kyo kikwiniire omugasho? Toshoboorora okanywa amarwa gaawe okanywa na rugyemura orumweija na rufungyera bakakimanya. Ku ora waajunwa shi nabwo tosiisibanisa okarokoka kikashobooroka? Ka otaatagata, ka otaafuka, ka waaza aho ka nibenda kukutanaka. Baiburi ka nikwo erikukigira. Ayetegyereza ebi arikukora ku bimwiniire omugasho. Ayetegyereza eka ei yaashwerwemu ku emwiniire omugasho. Ayetegyereza okuzaara abaana ku kimwiniire omugasho. Ayetegyereza okukunda omushaija we ku kimwiniire omugasho. Ayetegyereza okutaasya abantu omuka ku kimwiniire omugasho. Ayetegyereza okukunda ei yaiha omukazi ku kimwiniire omugasho. Ayetegyereza okuziika ishe ku kimwiniire omugasho. Ayetegyereza okumukamira ku kimwiniire omugasho. Ayetegyereza okuhungura eirembo rya ishe rikagumaho ku kimwiniire omugasho. Ayetegyereza obutabuza bantu busingye ku kimwiniire omugasho. Ayetegyereza okutuura gye n'abataahi atarikubaiba, atarikubaraba nyima ku kimwiniire omugasho. Okwikiriza n'amaani g'okujunwa gakaija gaabugabuganisa ebigambo byabo byashushana. Mbwenu eri izooba obu turi aha turi omu miringo etarikushushana. Hariho abeebembezi naanindeeba nimubatunga enkumu, hariho abantu ba butoosha, hariho abakazi b'abashaija, hariho baanyinamaka, hariho abaana b'abantu, hariho abakozi omu maka, hariho abakukora omu faamu, hariho abaija kutaaha obugyenyi, hariho abantu batari ba miringo emwe. Kwonka emitwarize, ngirira mugyenzi waawe oti emitwarize. Emitwarize y'abantu. Nambwenu hariho emitwarize y'abakwe. Nimureeba oku turikugamba? Habaho n'emitwarize y'abakwe. Hariho n'oku baija, hariho n'oku bajwara, hariho n'oku bashutama. Emitwarize yaabo. Hariho emitwarize y'abagore. Baibuli neegira ngu omwishiki w'empangare takaayebwa kwetiiba, n'omukazi muto takaayebwa kwetwekyerera. Nambwenu kigume kirekye kubashobera mwareeba abakazi aba betwekyereire n'okugyenda mpora nibagyenda mpora niberibatamu n'emitwarize y'enki yaabo nikwo bashemereire kutwaza. Naninyenda hariho emitwarize y'abakristaayo oku bashemereire kutwaza. Ekicweka ekyabanza eki Mwami Tandeka yashoma nikwo kyanikigamba emitwarize y'aba emitwarize mirungi y'abakristaayo nkahi? Omu maka. Hariho emitwarize y'Abakristaayo omu maka. Hariho amaka g'Abakristaayo. Hariho ebigambirwe omu maka g'Abakristaayo. Hariho ebi turikwekisipekitingayo twaba nituza omu ka y'Abakristaayo kuba kurungi n'omukazi we baaba bari Abakristaayo. Hariho ebishemereire kuba bigizire bita? Biriyo. Hariho oku barikujwara. Hariho ebi barikugaaniirira abagyenyi. Hariho oku barikuhana abaana baabo. Hariho ebi baine kugambira abaana ebihingira baaba bari Abakristaayo. Hariho n'ebishemereire amagyenyi g'Abakristaayo. Emitwarize eshemereire abaki? Abakristaayo. Hariho enjwara eshemereire Abakristaayo. Hariho enjwara eshemereire abaana b'abantu. Hariho enjwara eshemereire omukazi wa nanka. Hariho ebigambo ebigambwa omutegyeki. Hariho entwaza eshemereire kutwazibwa omuntu nyineeka. Reka mbagambire, Baibuli neegira ngu otarikumanya ei arikuruga n'ei arikuza atagimanya. Ku orikuba oteemanyire okamanya oti ndi nyineeka, okagamba ebi nyineeka ashemereire kugamba, okariira ahu ashemereire kuriira, okareka ebi nyineeka atakora, nangwa n'okujunwa torikukumanya, n'obu orikuza omu kanisa ogidobonkanisa, nooza n'omu kujunwa okucankaranisa ahabw'okuba n'ei orikuruga torikugimanya. Omukristaayo oshemereire kwemanya, noobanza oyemanya. Abajungu baine eki barikweta belongings. Belongings harimu ediini, harimu eihanga, harimu omuziro, harimu orurimi, harimu ekibiina ky'obutegyeki nk'ebi ebi mwaba nimureeba, ebyo byona bigwa omu belongings. Mbwenu obanze oyemanye, omanye oti ndi naabaasa, oti haza ndi omushaija by gender, omu butonde ndi ki? Ndi omushaija tindi mukazi. Ekyo kikuzibira okufumura amatu, kikuzibira okwogosha eishokye, kikuzibira okujwara sikaati, kikuzibira okusiyagwa, kikuzibira okudobonkana ahabw'okuba nooyemanya ngu ori omushaija. Ogaruke oyemanye omanye oti ndi Omunyankore nari ndi Omunyarwanda, oti ndi Omuhima nainga ndi Omutuutsi. Omutuutsi tagamba ati, Omutuutsi tarya kikaijo akaruga nakyo kyamukweya ari aha kiti naarya ekikaijo akataaha akiboga. Okimanya omanya oti ndi omukazi w'omushaija, oti ndi mukaamwanananka. Oti omukazi w'omuntu tatsiba kikarwa okaba kuri ekiteteeyi okakitaasya omu mweko okahenuza okagyenda n'ensyo otaine nkaito omu bigyere. Ekyo banza okyemanyaho ahabw'okuba nooyemanya. Nyowe nambwenu niinyanga ntamu omuntu kwekira kwonka orikwemanya nimukunda. Kugira ngu nanka nayemanya ninkikunda ku okwemanya nokora eki oshemereire kukora. Emitwarize. Na niinyenda mugyende mwekyakye omu maka gaanyu. Yesu atugirire embabazi. Mukyakye amaka gaanyu emitwarize yaago. Mureebe oku murezire abaana baanyu. Abo abu murigireho bakagyenda ekihungi. Omwishiki waawe akakujwarira empare omu maisho, akareeta ebitambabara akabikutaho, akakuheereza chai okashura aha munwa. Ori nyine eka tokubaasa kugamba. Toine na ki orikwanga, n'eki orikukunda tokiine. Omukazi akashora shaaha emwe akatyamuka shaaha ibiri z'ekiro okamutada omusheenyi nayekuringa omu kiyungu nagoya. Nyine omukazi tarimu. Emitwarize Emitwarize y'abakazi b'abantu Hariho emitwarize eshemereire abakazi b'abantu. Naninyenda kubashaba abakazi, omwishiki ogu tindikumumanya. Nawe yaaza kutandika obushwere yaabugana ebi mwabugaine. Kwonka imwe bakazi mwe naaniinyenda kubashaba, hariho emitwarize ebashemereire. Imwe abari aha hariho ki? Bagira ngu ou iba aheekire aba naakora ki? Aba naayorekyerera omu mugongo. Nambwenu ku orikujuma baro, oba nooyorekyerera omwana w'ocuukize. Nambwenu ku orikugyenda oku waabanda, oba nooyorekyerera omwana w'ocuukize. Nambwenu ku orikuteera esimu shaaha mwenda gw'ekiro, Omukazi w'omuntu esimu kuraaraho nk'eya pooriisi shaaha mwenda okuhurira omushaija akaraka kakye ak'omukazi n'eky'omushaija ekihango omu itumbi aha simu reero ogu nyineeka akanyurura ebikye reero akamira omwitsyo reero akireka reero akakununta reero akatuuhiza reero akabura eky'okukora. Hariho emitwarize hariho emitwarize eshemereire amaka g'abantu. Eka y'omuntu tehinduka katare, eka y'omuntu teshasha sitwiti. Eka y'omuntu teba nk'ebaara. Hariho emitwarize eshemereire eka y'abantu. Hariho ki? Hariho emitwarize. Mbwenu naanye niinyenda mugyende mukyakye emitwarize yaanyu. Owaitu, ebiro biriyo purezidenti akaruga omu Nari, yaija omu konvoyi ku yaahika omu tawuni yaayemerera. Yaashanga abaana b'abantu nk'oku muri aha abaana b'abatsigazi, emyaka abiri nengaho ikumi n'endiijo. Omu mwanya gwa shaaha ina ahu abaana b'abantu baba baseeturiire amasyo ga baishebo, yaabashanga aha puuru nibacumita. Empare maani ireereeta bajwaire baransi panti ziri aheeru. Naacumita naayeguza tokeni naayongyezamu bonasi. Ekyo eki ngamba baaba abatsigazi nibakimanya. Yaayemerera ashoza omutwe omu motoka yaababuuza ati, Imwe baana mwe amaka ga baashoimwe mugaramira ryari? Kwonka ahabw'okugira ngu emitwarize esiisikaire, Reero niinyenda kukugambira omuntu ku aba afiire omutima tatiina Ruhanga, tatiina mukuru, tatiina mutegyeki. Ogwo niho omanyira ngu ogu is totally dead. Baagaruka nabo baamugarukamu, Ow'ekitiinisa Your Excellency titwine mirimo ahabw'okuba emitwarize ekozire ki? Hariho emitwarize ebashemereire baana b'abantu mwe. Na niinyenda ku oraarugye aho ogyende nooyebuuza aha mitwarize yaawe oku ereekushemereire nk'omwana nanka. Oyebuuze oti, Emitwarize ei nkutwaza omu kindi eki neempaisa omukazi ku naakuza kushwera? Oyebuuze oti, Neempaisa ente? Hariho emitwarize eshemereire abaana b'abantu kandi hariho eshemereire abayaayi. Nambwenu niinyenda murekye kutangaara baakansara n'abandi bategyeki mwahurira paramenti nibarwaniramu, abamwe nibatemba emeeza za sipiika nibakuura emizindaaro. Beitu imwe nimugira ngu ba street kids abakuriire aha street bakaza omu ghetto bakaba ba purezidenti ba ghetto mukasheene omuteekateeka kukora ki yaaza omu paramenti? Sulemaani akaba naahandiika yaagira ati, Hariho ebintu bishatu nainga ni bina ebituura biburize ensi obusingye, omuzaana kuhungurira mugore we, omwitwanda kurya akaiguta, omwishiki waabengirwe kuhingirwa, hamwe n'omuhuuku kuhinduka omugabe. N'ahabw'ekyo naaniinyenda kukugambira, omwana waazairwe nyina akamunaga aha sitwiti, Akakurira aho, akatooratoora kikumi, akakura atyo. Akaija akaza omu bayaayi, akoogosha ebishokye, akareetsa enjaayi. Bukasheesha abaire memba wa paramenti, noomuteekateeka kukora ki? Hariho emitwarize. Hati niinyenda Yesu abagirire embabazi, mushoroore emitwarize y'abantu omu y'abayaayi. Omukazi w'omuntu arekye kutwaza nk'abayaayi. Nari nyina akaishe zaara nanka. Hati mushaija omanya waahingira. Nambwenu niinyenda okuure ekigyere ori aha sitepu egyo ey'okubanza ei obaire oriho otembe aha ndiijo erikugira mukwawe. Okimanye. Niinyenda kubagambira mutagira ngu hafiire abaana abu turikuhingira bonka. Na baishezaara abantu bafiire. Na baanyinazaara abantu n'abayaayi. Abantu nihaiba omwana, haiba nyinazaara, haiba nyina, haiba ishe, haiba ishenkuru, haiba omukwe, haiba omutaahi. Niinyenda kubagambira ensi niho egwire. Ndigire kushanga omukazi amaririire kuruga omu nju ngu aze kuba metroni. Banyeta naaza Buremeezi, omukazi ogwo bari Buremeezi naaza kumukansoringa. Ari omu naama na nyina. Nanda kutaaha obugyenyi bwera nahingirwa omunyaanya wa ishenkazi. Ab'owaibo bamuzibiire ngu torikuzayo. Yaamariirira ngu aite obushwere ahabw'okuba nanda kuza kuba metroni. Abamwe nibaita amaju ngu aze kuza omu senta akenda ngu iba amwombekyere omu senta tiyakikunda. Abamwe nibaita enju ngu ajware ebiteteeya. Omwe bakanyeta nanda ekiteteeya kigufu yangambira n'omukazi we arikukitoyaho. Omaririire kuruga omu nju ngu okajwara ekigufu just skirt. Nshomere omushororongo gumwe omu nfumu mpeze. Enfumu eshuura ishatu. Eshuura 31, sorry. Enfumu eshuura 31, omushororongo ogwa 18 niho ndikwenda kuhenderera. Ngugambire omwana ogu, ngugambire n'omwishiki ogu, ngugambire n'abari nsi abari eiguru buhurire. Nshomera ogwa 18. Haza iwe aha rubaju rwawe ku haba hariho orikukugambiramu, mugire oti, Nyihaho orugambo mpurire ekigambo. Arekye kukuta omuri omanye ente za nanka ezi wapakiire ija ikati ya mukama. Hati ebyo nibiizira hi? Nshomera omushororongo ogu ogwa 18. Baibuli yaaba eki? Enfumu shuura 31 omushororongo n'ogwa 18, Amanya ebi arikukora ku bimwiniire omugasho, kandi etabaaza ye nyekiro teraara. N'obu orarekyera aho, ebigambo ebyo Sulemaani akaba naahandiika aha mukazi. Naarigira kimwe aha mushororongo gwa ikumi, agira ati, Omukazi w'obwengye n'oha owaakumuzoora? Naakira amabaare g'obuguzi bwingi. Omutima gwa iba gumwesiga, n'omushaija we taribura kutunga. Ebiro byona ebi amagara ge akora gye iba, irooko oshutame mugurusi wangye. Ebiro byona ebi amagara ge akora gye iba tamukora kubi. Agumizamu aguma naashoboorora aha mukazi ogwo. Hati ku arikuhika aha mushororongo ogwa 18, agira ati, Ayetegyereza ebi arikukora ku bimwiniire ki? Omugasho. Naaniinyenda kugamba aha kigambo okukora ebitwiniire ki? Ngerera mugyenzi waawe omu mbuurizi oti, Baitu ebi orikukora bikwiniire omugasho? Ogwo ou oshutami nawe. Nomumanya ngu abantu batsigire ebibainiire omugasho baakora ebitabainiire mugasho? Noomanya? Mbwenu naanimbabuuza, imwe nimugira ngu omuntu kwita obushwere ngu aze kuba metroni kimwiniire omugasho? Mbwenu iwe noogira ngu okuruga omu nju ngu noofa kuza aha muzigo kikwiniire omugasho? Mbwenu noogira ngu okubura kukamira sho ngu ogiire kucumita puuru kikwiniire omugasho? Mbwenu noogira ngu okwiba omutaahi okahendera okomirwe kikwiniire omugasho? Mbwenu noogira ngu okuza omu kujunwa okakudobonkanisa, okariiramu etaabe, okanyweramu otwarwa, bakatayo bakatabuhega, bakakuhandaho okarema, kyo kikwiniire omugasho? Toshoboorora okanywa amarwa gaawe okanywa na rugyemura orumweija na rufungira bakakimanya? Ku ora waajunwa shi nabwo tosiisibanisa okarokoka kikashobooroka? Ka otaatagata, ka otaafuka, ka waaza aho, ka nibenda kukutanaka. Baiburi ka nikwo erikukigira. Ayetegyereza ebi arikukora ku bimwiniire omugasho. Ayetegyereza eka ei yaashwerwa omu ku emwiniire omugasho. Ayetegyereza okuzaara abaana ku kimwiniire omugasho. Ayetegyereza okukunda omushaija we ku kimwiniire omugasho. Ayetegyereza okutaasya abantu omuka ku kimwiniire omugasho. Ayetegyereza okukunda ei yaiha omukazi ku kimwiniire omugasho. Ayetegyereza okuziika ishe ku kimwiniire omugasho. Ayetegyereza okumukamira ku kimwiniire omugasho. Ayetegyereza okuhungura eirembo rya ishe rikagumaho ku kimwiniire omugasho. Ayetegyereza obutabuza bantu busingye ku kimwiniire omugasho. Ayetegyereza okutuura gye n'abataahi, atarikubaiba, atarikubaraba nyima, ku kimwiniire omugasho. Mukama agume naimwe.